Dead on the spot ang 59 anyos na foreign national na binistong si Lita Chi, Hongkongese na taga-Australia, matapos na maslide asin makapairarom sa kasabat ni SUV alas 8:45 kasubagong aga sa Purok Jes, Barangay Bonga, Bakakay, Albay. Sa impormasyon, posible subuot na nakikig ang biktima sa ginibong pag-overtake ang SUV na nagresulta sa pagkakatumba kaini asin pagkakapairarom sa papaabot na SUV. Ining itom na Montero po, nagdadalagan haling tabako. Pasiring po siya sa Legazpi. Ini man na motor po, na kung saan sa driver gadan, ining motor man nasa sayang linya, pasiring sa tabako, ali duman sa upper part kang Bonga. Ngunyan, pag abot po duman sa place of incident, bali po, ining mga approximately 15 to 20 meters, nag-overtake po ining itom na Mitsubishi sa sarong puting SUV. Ngunyan, bago po pag-overtake po ining itom na Mitsubishi Montero, ini man approaching man, so nasa linya yung motorcycle. Approximately 8 to 15 meters bago sila mag-collide. Binisto ang driver kan SUV na sarong 66 anyos na lolo kan San Jose Malilipot, Albay na pasiring kutang Legazpi. Sulamenting ATM card ni Chi asin rehistro kan motorsiklo na nakapangaran sa ibang tawo ang nakuha sa biktima. Napag-araman man na kan Sabado nag-abot sa nasyon ang biktima asin presenteng nagdadagos sa sarong tribal village sa Legazpi. Sa mga ang ano taman lang si sir sa mga nagbabiyahe, mga biyahero, ang pinakaano talang sir, dapat nasa nganing di kita nagmamadali, dapat kung may mga dudumanong kita, magano na kita oras, maglaan kita oras para sa biyahe, tanganing maiwasan tang mga aksidente yan. Bukod duman sa mga lisensya, sa mga physical na condition kang sarong tao, sarong driver. Kasong homicide naman ang kakahampangon na kaso kan sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.